kamusta man ang fresh ko sa subong ay no nagsaka ang LPG sa siniman nga tinion from 1,100 to 1,000 1,690. 690 na. So ano ni ang epekto sa inyo sa mga nagabaligya sa Chicken Joy be? Dako man kay sa porsyento lang kami. Ang tag-iya kay kumurag mahal na mantika, ang plastic namon, ang gas. Siyempre ma-adjust sila sa slice kaya nga mo tag 20. Maiwat man ang baklanay kay siyempre ang tao duga ano man yung ka ano sang manok mo. Dahil ang manok da nagmahal man nagsaka man. So isa na to no. Nambal mo kagina nagligad pila ang ginabakal nyo. Ano ning inyong ginagamit nga? Sulain. Sulain. Pila na sa sang nagligad? 1120. 1120 subong. 1,690. So masubra itong 500 pesos. Sobra na ang saka. So when it comes naman na mention mo man about sa plastic. Sa plastic, sa ligad ang isa karim na mo 100 lang, subong 130 na. 30 pesos ang saka. Oo, din ang mantika, ligad 32 pa na, subong 35 na gidya. Ang lipid. Ang lipid. Dako gidyang iyayab ng harap lang kadadlaw, doon pa yung kasaka, gisaya ng kasaka. Yan, tiyamon, gaano man kami ang way pa iwat madan subong baklanay, kay do kapuraot, kay subong wala estudyante, way klase. May pagsaka Sa manok siguro wala lang kay diya, pero ang balila nagsaka ko na. Pero ang manok ni nga ginabaligya nyo, same lang Japon ang price. Ang price sa mo nagligad 15 bay, subong tag 20 na. Subong. Okay, Pero, ang hindi nagigmanan sang tagiya mo. Hindi Maginansyahan mo. Di kay siyempre kung mo nag 20, doon nag-iwat man di samon ang kay siyempre ang tao doon nag-adjust man sa ilang pangbakal Ani sa una, 100, subong yan, 5 na lang shin. So bali. Iwat man subong. Oo. So sa subong, bali, mambalaton nga ti ay iningi mong porsyentuhan. Ano sistema sini? Ng 3 pesos, pero ang paubosay namon 200 na lang, 300 sa una, yan makapaubos kami 500, 600. Subong ya katunga, gidyang ginadjust. So bali, bila mapauli mo? Nang mapubos lang kami 200. Pila na damon, 400, bilog na ang adlaw amon. Ano rasugod? Amo na yung oras, alas 6, inidya, pakadto alas 10 na kami kapangimos. Sa gabi? Amo na nakaiwat So subong. 400 na lang ang kuhan? Iwat na gidyo subong ya. Mas nagtutay ang nagbakal? Nagjutay, kay syempre nag-adjust man ang tagiya, nag-adjust man presyo ba ang manok. Oo. Di paano, anong iban nga diskarte pagamayan or mas less ang... Amo man ang gipatakuan ang kaysa una tag 15, subong tag 20. Amo lang gina. Pero ang manok ang kagagmay sa manok. Amo man Japon. Same lang Japon. Gaya ang presyo lang gidya. Kay syempre no choice naman ang tagiya mo. So amo na lang na. Sa siniman nga possibly kiti sa ambal sunod diri sa inyo man nga nakuha man impormasyon, posible may pagsaka pa upcoming. Oo, masaka naman gani kuno ti amon balaan naman na Padayon lang Japon. Padayon lang Japon way man ta may himo. May college ka pa mamula man. Nang nang senior high na kag high school. Senior high school. Diri man ni namong ginakuha akon ba naga tricycle. Teka musta man so far sa sining pagsaka sa crisis. Manay tipid-tipid na lang kay gamay-gamay man lang bintang may lang gani subong kay wala klase ang budlay lang namo kung may klase kay pabalunan gidya. Ang pabalon gidya sa road. 400 sa makapabalon-balon man if ever kung sa i-budget na kung lang i-budget lang gidya. Ikaw na lang nayangan nanay kabalo mag-budget sa imo sulod balay Okay. Pero so far ining 400 pesos makaya pa man Makaya pa man sige. Pangalan ka ni ma'am? Mian. Sa Mayra Chicken Joy. Basta may gusto kang i-shout out pa. Okay lang.